Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh points alag alag thaki kena ase. Aru moi etia first point etu kobole mon thaka etu ase hoile toh etu Dimapur Town Council Hall etu bana laga ekta shocking laga moi etu aru kobole mon ase. Ketia moi etu media te etu dikhi paise, etu toh ekdum moi ke shock kurise. Kile mane etu laga sanction toh hoile 19.9 crore ase koise. Moi etu huni kena ekdum asurit lagise. Etu laga ghor toh state kineka ase, bishi manu bi dikhi thakibo. Moi ghor bitor bi jaise, aru ghor osor te jai kena dikhi bi dikhise, sai bi saise. Etu ghor sai kena thaka time te etu ghor laga state ekdum bia hoi kena ase. Ketia giribo etu nishina he thaki ase naki, moi laga hisab te moi eneka bhabibo parise. Aru etu ketia sanction etu ulaise, etu ghor banabole, etu notun nahoi kena khali renovation kura moikhan etu dikhise. Last 2-3 days back etu renovation, etu notun ghor bana nishina etu inaugurate kurise, moikhan etu bi dikhibo parise. Etia ekdum sundur hoi kena banai kena ase, hoile ketia giribo, etu ekta big problem tu etu ase. Jodi manu tate meeting dangor loi kena, program dangor loi kena, ghor etu giri kena thakise hoile, kiman manu jan jabole ase? Kon responsible bukhibo etu? Etu tu moi age para etu koi kena ase. Ekdum danger ekta ase. Bahar te ekdum sundur, hoile bi tai laga foundation kineka thakise? Etia etia hoile bi giribo para laga ghor ekta ase naki? Moi eneka bhabise etu laga ghor tu. Kile mane poila para etu banai na ase. Ketia banaise moi etu tu moi kobo napare. Aru poila laga sand, balu tu hoile local balu etu he bishi loi kena banai. Aru eneka ase hoile kineka state te thakibo etu ghor? Aru RCC khan bi kineka laga state te thakibo? Ebar bhabi sabi na. Etia banai na thaka etu ase hoile toh etu makeup he ase. Maiki khan etu pond's loi kena face te lagai nishina, aru lipstick loi kena etu lips te lagai nishina, eneka he sundur thaki ase. Tai laga bitor te ki thakise, etu tu najani kena ase. Aru etu bana tu hoile 19.9 crore sanction kuri dise. Government of Nagaland tu poisa bishi ase naki? Bishi jaga te development kuribo lage laga jaga te nakuri kena ekta renovation kura ghor ekta, etu 19.9 crore etu dia tu ekdum asurit ase nohoi, Naga manu khan? Moi laga bhabana te 19.9 tu hoile mati bi kini kena iman dangor ghor laga banabo paribo naki, ena bhabise. Moi laga estimated tu hoile etu renovation kura tu maximum 3 crore bi paribo naki, moi eneka bhabi thakise. Aru dusra balance khan tu kot jai kena ase? Naga manu khan etu bi ebar bhabi sabi na. Tax te bi jabo. Aru tax aru etu bana laga bacha khan aru kote jai kena ase? Bhal kuri na khaise naki? Na kineka na contractor se sob khai dise? Ebar etu khan bi bhabi sabi na. Etu tu hoile tu daylight robbery ase naki? Sob manu bi ahi ja, etu cross kura khan etu ghor sob dikhe. Etu tu daylight robbery nishina ase, hoi jaise. Naga manu khan, intellectuals manu khan, Naga manu ke morom kura manu khan, moikhan etia voice etu khan uthabo lagi ase naki? Na eneka hi, ki ki kam kurile bi eneka hi kuribole jabole dibo. Etu bi nijor la khushi ase. Hoile future tu kote jabo? Eneka hi jaise hoile Naga manu laga future kote jai ase? Ebar etu bi thik bhabi sabi na. Aru bi second point tu hoile, etu DMC khan dustbin etu force kuri kena bikai dia, etu social media te moikhan etu dikhibo parise. Etu bi nahola kam ekta kuri di kena ase. Etu last time etu Christmas laga start, etu bi force bikai dise. Aru tai laga price tu 40, 50 laga dam ekta, 250, 300, 500 tak charge kuri kena ja laga moikhan etu hunibo parise. Iman manu hala kuri na thakile bi apuni khan sorom nai naki? Aru etu para bi dustbin etu force kuri dia. Etu ekdum nahoa laga kam ase naki, dustbin toh lagi ase. Hoile bi by force nakuribi na. Aru ek saal te dubar bikai dia. Etu toh thik nahoi naki. Khali dustbin nahoine kon letera kuri ase. Etu khan he fine khabo lage naki. Kon nakinibo etu khan ke fine khabo etu toh nahoi naki. Ebar thik bhabi sabi Naga manu. Nijor laga bag etu he pali bole leader kuri ase naki. Etu nahoi. Moi laga hisab te toh hoile etu dustbin toh nakini ne etu DMC laga poisa para he etu provide kuribo lage naki. Town sapha kuri dibole thakile. Aru town etu sundor hobo koile stars khan bi etu provide kuri dile, free para provide kuri dile etu bi bhal hobo naki moi bhabise. Hoile ketia etu municipal council hoise aru direct etu public manu khan ke dub dia laga, mon biya kuri laga moikhan etu dikhibo parise. Aru third point toh hoile etia parliament te ekdum jamila hoi kena thaka moikhan etu dikhise. Etia Manipur laga MPs khan kotha koa toh sob manu bi hunise naki. Takhan ekdum hala kuri kena nijor laga state nimite aru etu opor te Nagaland nimite bi takhan koi kena ase. Moi ekdum khushi paise. Leader kura toh eneka kobo lage. Nijor manu nimite khara kuri ase. Khali nijor laga personal nimite nahoi. Manu nimite khara kuri ase, manu nimite kobo lage. Ekdum hala kuri kena Manipur laga MPs duita etu thaka toh duita he ekdum nijor laga manu nimite takhan fight kuri ase. Etia ketia Nagaland laga MPs khan ebar saise koile kot jai kena ase, ketia hala kurise, moikhan eku hunibo para nai. Aru moi yate ekta aru kobole mon, etia Rajya Sabha laga MP etu ekta maiki Phanion Konyak hoi kena thakise. Etu Manipur laga MP tai Oting incident etu bi tai koi kena ase. Aru etu Rajya Sabha laga MP toh hoile toh tai Oting laga manu ase, moikhan etu bi hunise. Aru manu khan toh manu laga state khan ekdum etu parliament te roar, ekdum awaz ulai kena etu fight kuri ase. Aru moi ekta etu Rajya Sabha MP logote dibole mon thaka, nijor laga bosti, nijor laga manu, apuni ketia etu parliament te apuni manu nishina roar kuribo parise? Aru ajikali ekta etu Rahul Gandhi tai ke discomfort kurise koi kena assembly te tai khara kuri kena kotha kobo parise. Moi etu sai kena ekdum mon napunchi kena thakise. Ekta choto ekta discomfort, discomfort laga means toh hoile ki kobo? Ekta dukh dia laga. Etu hobo naki? Aru ketia apuni laga bosti atjon manu 2021 etu December te eman manu morai dise. Apuni etu fight kuribo lage naki? Apuni laga bosti laga manu ase, Naga manu ase. Apuni ekta leader ase koile etu fight kuribo lage naki? Aru etu Supreme Court hoile etu laga case toh close kuri dibole order bi dise. Apuni etu time te hala kurise na nai? Etu ebar bhabi sabi na. Aru etu para apuni ke discomfort kura, apuni ke dikdar dia, etu time te ekdum hala kuri kena kotha kuribo parise. Etu laga matlab toh hoile apuni nijor nimite fight kuri ase. Etu apuni laga manu nimite nahoi. Moikhan tate hi dhuribo parise. Apuni etia khara kuri kena parliament te thaka toh hoile toh nijor nimite fight kuri ase naki? Moikhan etu dikhibo parise. Ketia apuni ke discomfort, apuni ke dikdar dise, etu toh hala kuribo parise. Hoile bi ketia etu apuni laga bosti manu aru Naga manu ek din para eman manu morai dia, apuni ketia etu roar kuribo parise parliament te? Etu toh nahoi. Apuni toh government te thaki ase, ruling te thaki ase. Etu nimite apuni laga chance etu bisari kena kobo napara hoise naki? Etu nahoi. Ekta leader thakile, ruling te thakibi, opposition te thakibi, nijor manu nimite fight kuribo lage. Etu ase koile, etu leader ase kobo pare. Moi etu kobo. Aru moikhan parliament te sa time te nijor laga state nimite, nijor manu nimite ekdum hala kuri na thaka moi dikhibo parise. Aru ketia Naga MPs khan etu parliament te Naga case 79 years, 78 years laga case etu kotha etu roar kuribo parise, moi ekdum asurit lagise. Naga manu laga rights toh ekdum thaki ase. Hoilebi Naga manu aru etia MP thaka khan etu Naga case toh loi kena ebar bi assembly te, ebar bi etu parliament te roar kura moi dikhibo para nai. Oi, kunba toh koi kena ase. Hoilebi ekdum norom para koi kena ase. Puri kena hi koi kena ase. Manu nishina khara kuri kena, ekdum hala kuri kena kobo para nai. Naga manu kiman morai dise. Kiman ghor julai dise. Apuni khan history jane na najane? MPs khan. Parliament te roar kuri dibi na, hala kuri dibi na. Naga manu ke dukh dia khan. Tate hi tai khan buji jabo. Apuni khan etu eko nakoi kena, moi etu koile moi nimite bia hobo, etu bhabi ase naki? That means you are not the leader. Manu nimite kobole apuni parliament te jai kena ase. Apuni ke elect kuri kena ase. Apuni ekta good leader, acceptable leader kuribo koile, apuni etia chance ase Naga laga rights etu kobole. Moi etu apuni MPs khan logote request kuri ase. Apuni etia Naga rights kobole apuni laga hath te ase. Every session parliament law time te Naga laga case etu tu roar kuri dibi na. Study kuribi na. Naga history bhal para puri kena Naga manu tu yate ase, state yate ase. Tate hi kobi na. Naga laga history, truth, etu loi kena kobi na. Misa misi koile bi etu tu kam nai. Hoile bi Naga manu laga history tu, Naga manu laga rights tu yate thaki ase. Bhal para study kuri kena koise hoile, etu dusra khan bi etu Naga laga history bujibo pare laga ekta ase. Manu nishina hala kuri kena, roar kuri kena kobi na. Ekdum norom puri kena, sai kena puri kena. Etu tu manu khan eman hisab nakuribo naki, moi enaka bhabise. Etu para Naga MPs khan, apuni hosa bi Naga nimite parliament te member kuri ase hoile, manu khan kineka hala kuri ase dusra state khan nijor manu nimite, apuni bi etu nishina Naga laga case etu hala kuri dibi na. Eneka ase hoile Nagaland te aru Naga manu sob bi apuni tu good leader ase, ekta leader ase, capable ase, eneka kobo. Moi etu bhabi kena moi laga bhabana aji etu Naga manu ke share kuri ase. Aru kunba jaga te moi galti koise hoile aru bi moi ke maaf kuri dibi hoi kena moi etu maaf mani ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.